Бүгүн Россия президенэ Владимир Путин быһа эфиргэ тахсан дойду олохтоохторун суруналыыстар ыйытыыларыгар хоруйдуур биэрии Москва бириэмэтинэн күнүс 12 чааска саҕаланна. Дьонтон ыйытыыны эрдэттэн интернет социальнай ситимнэр нөҥүө хомуйдулар биэрии саҕаланарыгар 12 миллионтан тахса ыйытык киирдэ. Эфир кэмигэр Владимир Путинтан үксүн суол-иис аскы-үөлгэ сыана үрдээһинин, дойду национальнай резервэтин оннунан хаалларыы, хамнас төлөөһүнүн туһунан ыйыттылар, тас политиканы эмиэ таарыйдылар. Более чем Саха Республикатын Конституциятын сэттэ ыстатыйатыгар уларытыылар киириэхтэрэ. Бүгүн Ил Түмэҥҥэ бу тула төгүрүк остуол ыытылынна. Билиэтээн этэх уларытыылары киллэриини Ил Дархан Егор Борисов көҕүлээбитэ. Балтараа сыллаах үлэ түмүгэ уопсуста бары хаттыгаһыгар дьүүллэһиини ааспыта. Бүгүҥҥү мунньахха сүрүннээн түөрт ыстатыйаны ырыттылар. Ол курдук, 22 ыстатыйаҕа национальнай этнокультурнай уонна да атын Саха сирин уратыларын учуоттаан, Саха сирэ судаарыстыба үөрэҕин стандартын хааччыйар диэн тыл оннугар мэктиэлиир диэн уларыйыаҕа. Маны тэҥэ түөрдэн сэттис ыстатыйаҕа Саха Республиката алта уон ахсыска Саха Республикатын Ил Дархана диэн тыллар киирдилэр. Маны тэҥэ прокурор дуоһунаһын анааһын Конституционнай суут туһунан докумуоҥҥа эмиэ уларытыылар киирэллэрэ күүтүллэр. Өрүс уута таһымнаан ыксаллаах быһыы-майгы үөскүөн сөптөөх нэһилиэктэригэр бэлэмнэнии салҕанар. Хаҥалас улуун бастакы Дьөппөн нэһилиэгэр икки бөһүөлэгинэн холбоон билигин тыһыынчаттан тахса киһи олорор. Манна 2010 сыллаахха Өлүөнэ өрүс халаанынан үгүс тутуу дьиэ-уот ууга былдьаммыта. Онон бэлэмнэнии күүскэ барар. Ол курдук анал үөрэҕи ыыталлар, дьону-сэргэни уонна сүөһүнү-сылгыны көһөрөр эвакопууннары тэрийэллэр. Холобура, Хоточчу бөһүөлэгэр быстах кэмҥэ олорор үс пуун баар буолуоҕа. Маны тэҥэ аһынан-үөлүнэн, эминэн-томунан, техниканан, оттугунан, уматыгынан хааччыллыыга улахан болҕомто ууруллар. Биһиги хоточчуга холобура сыл аайы көһөбүт, уу кэллин кэлбэтин. Аны дьоннор, чааһынай дьоннор холобура это бэйэлэрин күүстэринэн көһөллөр. Бэйэлэрэ тахсан бараллар. Онтон тэрээһиннээх хаһаайыстыбаларбыт, онно оскуола буоллун, детсад буоллун, олорго оттон техникаларыгар хэлээркэннэн игин көмөлөһөбүт көһөллөрүгэр. Онтон бүгүн мунньахха эмиэ туруорустулар хэлээркэннэн эбии көмөлөһүҥ диэн. Уонна үөһэ мыраан үрдүтүгэр ол эвакопун ПВР баар сиригэр булла туох эбии палаткалар наадалар диэн. Халлаан сылыйан кыһын устата тоҥон сыппыт хаар анныгар кистэммит бөх бөҕү ыраастыыр, хомуйар кэм кэллэ. Маныаха Уус Алдан улуугар кулун тутартан саҕалаан икки ыйдаах санитарнай ыраастаныыга улуус баһылыгын дьаһала тахсан үлэ-хамнас күүстээхтик ыытыллар. Бу күннэргэ улуустааҕы Роспотребнадзор айылҕа харыстабыла административнай хамыыһыйа уонна Мүрү нэһилиэгин дьаһалтата рейдэҕэ таҕыстылар. Санитарнай ыраастаныы уонна бэйэ бас билэр территориятын хаһайыныы сыһыаннаһан сөптөөхтүк тутан олоруу барыбыт сорукпут. Манна сыллата бэрэбиэркэлиир дьон-сэргэ эбээһинэһин өссө төгүл санатар, туһааннаах тэрилтэлэр рейдэлэрэ 2016 сылга киирэн баран улууска бэһис төгүлүн ыытыллар. Биһи улууспутугар бу правила благоустройствоны дьоннор билэллэр, билэр буоллулар. Уонна дьиэлэрин таһын иҥин хомуна сылдьаллар. Ол эрээри биирдиилээн ыалларга күллэрин таһааран кутуулара, кирдээх ууну уулуссаҕа таһааран кутуулара баар. Ону биһиги административнай комиссия үлэлэһэбит. Рейдэ кыттыылаахтара улуус киинин улахан тэрилтэлэригэр сылдьан ыйыы-кэрдии оҥордулар. Холобура, саҥа тутуллан киирбит гимназия дьиэтин таһын ырааһын, оҕо сылдьарыгар табыгастаах условия баарын-суоҕун көрдүлэр. Эмиэ маннык ирдэбиллээх саҥа тутуулаах улуустааҕы кииннэммит балыыһа территориятыгар сылдьан хайдах тэринэн, ыраастанан олороллорун көрдүлэр-иһиттилэр. Итиэннэ элбэх квартиралаах чааһынай дьиэлэр тас туруктарын бэрэбиэркэлээн баран маннык түмүккэ кэллилэр. Дьоннор ыраастанар буолбуттар. Даже туох биһи управляющай компаниябыт улуусунай коммунальный сети бу рейдэнэн көрдөххүнэ туох ыраастанар контейнердарын иин барытын бөхтөрүн таһарбыттар. А так кыра нарушениелар эмиэ бааллар. Туһааннаах үлэһиттэр бу курдук сыллата ыытыллар сэрэтии, өйдөтүү үлэлэрэ туһалаахтарын бэлиэтииллэр. Ол эрэн билиҥҥи туругунан бу сылга биэһинчэ протокол оҥоһуллубутун этэллэр. Манна көрдөххө үгүс өттө благоустройство быраабылаларын тутуспатахтарыттан тахсар. Хомуйар компаниябыт нормальный, саана чистка кэлэн хомуйар. Уонна буоллаҕына саас билигин бу арычча бадараан ааһыыта индия курдук тахаммыт субботниктыыбыт. Рейдерлэр туһалаахтар дии саныыбын. Арый өрө тардыныахтар этэ. Потому что наһаа кирдээх инде бу манна бу площадка турар оҕолорбут манна таххан оонньууллар. Онно эмиэ куһаҕан курдук киргэ бөххө оонньууллара. Бары ырааһы быраабыланы тутуһан олоруу бэйэҕэ да тулалыыр эйгэҕэ да туһалааҕын өйдүөх тустаахпыт. Ону утарар эбэтэр билиммэт түгэҥҥэ Саха Республикатын административнай кодексын 6.12 статьятыгар көрүллэр чааһынай гражданнарга бииртэн биэс тыһыынчаҕа диэри юридическай сирэйдэргэ биир мөлүйүөҥҥэ диэри ыстыраабы төлүөх тустаахпыт. Ольга Шепелева, Иван Охлопков, Саха телевидениетэ, Уус Алдан. Тыа хаһаайыстыбатын министерствотыгар саҕалааччы фермер программа кыттыан баҕалаах дьонтон сайаапкалары туталлар. Бу күҥҥэ 45 киһи бары докумуонун туттарда, маны тэҥэ 77 киһи бизнес-былаанын оҥотторо сылдьар сиһилии Екатерина Аммосова. Агроинженер идэлээх Александр Оконешников Нам улууһун Таастааҕыттан сылдьар. Кини бу иннинэ Аммаҕа Строд аатынан кооперативка 2 сыл үлэлээбит уопуттаах. Эдэр киһи быйылгыттан бэйэтэ сүөһү ас тутан хаһаайыстыба тэринэр толкуйдаах. Бизнес-былаанын ааҕан-суоттаан таһаарбыт, оччотугар 1 605 000-лаах гран ыллаҕына хайдах туттуоҕай? Мөлүйүөнүгэр тыраахтар диэтим уонна 205-игэр ол дьиэҕэ барыахтаах диэн. Онно ордугугар буолла чэ хотоммор крыша бар онно аҕыйах туох профлист диэбит курдук. Владимир Филиппов субай сүөһүнү иитэн 5-6 тонна эти туттарарга суоттанар. Кини быйыл саҥа хотон туттан, бастаан 35 сүөһүнү атыылаһыаҕа. Биһиэхэ холобура Бүлүү улууһа төбөтүн аайы 10 тыһыынчаны көрөр. Оннук мин аппараттаатын улуустар хайдах көмөлөһөлөрүн бэйэбин кытан Бүлүү улууһугар ити үрдээх күстээх көмө. Олор би он төбөҕө сүөһү туттар буолахына 500 тыһыынчаны холобура Бүлүү улууһа поддержка ыытта. Тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктаныан баҕалаах дьон көрүүлэрэ араас. Сорох оҕуруот аһын үүннэрэр санаалаах, мүөттээх ыҥырыаны иитэр былааннаах. Ол гынан баран баһыйар өттө сүөһү-сылгы тутарга дьулуһар. Александр Саввин аҕыйах сыллааҕыта Дьааҥыттан атыыр сылгы атыыласпыта. Билигин хаһаайыстыбатыгар 48 биэлээх. 22 гаалаах ири оҥотторо сылдьабын. Онно буоллаҕына ону барытын күрүөлээн дьиэ туттан, онно кырата икки киһини ылан олордон үлэлэтээри гынабын. Инники үс сылга 318 киһи судаарыстыбаттан көмөҕө тиксэн турар. Онуоха ирдэбилэ балаһыанньата уларыйбат. Үс саҥа үлэ миэстэтин тэрийиэхтээх, бэйэтин счетугар грант сууматыттан 10 бырыһыана баар буолуохтаах. Итиэннэ үлэни-хамнаһы 5 сыл иһигэр отчуоттуохтаах. Миэстэтигэр ким хайдах үлэлии олорорун киниттэн көрөллөр, нэһилиэк баһылыга, нэһилиэк специалистэрэ, уонна улуус баһылыга. Онон кинилэр бэйэлэрин миэстэтигэр харатаайыстыба хоруйалларыгар кинилэр бэйэлэрэ көрүөхтээхтэр. Бу киһини кырдьык мэктиэлиибит, үлэлии хамна диэн. Саҕалааччы фермер программаҕа сайаапкалары муус устар 22 күнүнэн ылан түмүктүөхтэрэ. Ол кэннэ аны анал хамыыһыйа бизнес-планнары ырытан 234 киһиэхэ граны аныырга быһаарыаҕа. Маныаха быйыл федеральнай хааһынаттан 306 мөлүйүөн тыырылынна. Онтон республикаттан 4,5 мөлүйүөн угулунна. Екатерина Мосова, Евгений Лугинов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Дьокуускайга Архангельскай уобалаһыттан эбии күүс төбө ынах сүөһүнү аҕалан Хатастааҕы Баҕарах хаһаайыстыбаҕа олохсутуохтара. Бу туһунан бүгүн киин куорат баһылыга Айсен Николаев онно баар сүөһү комплексын үлэтин хамнаһын көрөр соруктаах сырыытын кэмигэр иһитиннэрдилэр. Санатар буллахха, бу аныгы тэрилинэн хааччыллыбыт комплексы ааспыт сыл алтынньы ыйыгар үлэ киллэрбиттэрэ. Комплекспытыгар икки животноводческий блок киирэр. Онтукабытын былырын ремонтнааммыт уопсайа 600 скотоместо оҥорбуппут. Уопсай сүөһүбүт билигин стадабыт 500-тэн тахха. Ну, кыракый ньирэйдэрбитин тарбыйахтарбытын иин ааҕан тураммыт оннук буолар. Кыһалҕа диэн оттон үлэбит дьэ кэллээ билигин. Ремоммут буолуоҕа, оппут айдаана, сиилэспит айдаана, кормозаготовительная компания дьэ билин саҥа. Кыһыммыт ааста стабильность биттээ диэн. Бүгүн Дьокуускай куоракка интернат-техникум күнэ диэн тэрээһин үһүс төгүлүн ыытылынна. Бу иитинэн республикатааҕы инбэлииттэр профессиональнай уонна медико-социальнай реабилитацияларын интернат-техникума үлэтин хамнаһын билиһиннэрдэ. Бу үөрэх кыһатыгар 15-тэриттэн 35-тэргэ диэри саастаах доруобуйаларынан хааччахтаах дьон идэ ылар кыахтаахтар. Сиһилии биһиги корреспондеммыт Ульяна Савина. Бастаан 2010 сыллаах аппортной көрүнэ киирбитим. Бастаан онтон киирэн бараммын 2010 көбүлэр даҕан биир сылга үөрэнэммин. Онтон иккистээн туттарсыбытым сурдопереводчиктын хаҥа бастакы үөрэх арыллыбыта. Онно бастакы уже выпусктар выпусктар буоллахпыт дии. Онно киирэммин онно киирэн уже бүтэрэн эрэбин. Евдокия Прокопьева республикаҕа аан бастакынан сурдопереводчик идэтин баһылаабыт выпускниктартан биирдэстэрэ. Төрөөбүт дойдутугар Үөһээ Бүлүүгэ номнуо үлэҕэ киирэн үөрүүтэ үгүс. Кини бу техникумҥа икки идэни баһылаабытын таһынан «Красота без границ» конкурс бастакы кыайыылааҕа буолар. Интернат-техникум устудьуоннара барыта 10 идэни баһылыыр кыахтаахтар. Техникум салалтата доруобуйаларынан хааччахтаах дьон олоҕу кытта тэҥҥэ хардыылыыр, кэскиллээх идэни баһылыырыгар улахан болҕомто уурар. Бу саҥа эмиэ идэни быйыл боруобалаан арыйабыт документационное обеспечение и архивоведение диэн. Бу маннык идэни таларбытыгар биһиэхэ, конечно, элбэх кэтээн көрүү, үөрэтии, үлэҕэ киириилэрин, боппуруостарын быһаарарга бу маннык идэни баһылаабыт оҕолор үлэ булалларыгар арыый да чэпчэки буолуо диэн. Ол курдук хайа баҕарар нэһилиэккэ да баран үлэлииллэригэр ордук тыа сиригэр үлэ тиийбэт. Идэни баһылыылларын таһынан устудьуоннар араас тэрээһиннэргэ кыттан талааннарын арыйаллар, ону сэргэ доруобуйаларын көннөрүнэллэр. Биһиэхэ олох үчүгэй медицинскэй блоктаахпыт. Онон хас да быраас үлэлиир араас идэлээх быраастар. Манатанан туох массажнай, физиокабинеттар, стоматология. Бүгүҥҥү тэрээһин биир саамай суолталаах түгэнинэн үөрэх кыһата үлэ миэстэтинэн хааччыйар үс тэрилтэни кытта бииргэ үлэлэһии сөбүлэҥин түһэрсиитэ буолла. Маны таһынан үс выпускник үлэ миэстэтинэн хааччыллыбытын туоһулуур анал суруктары тутта. Ульяна Савина, Евгений Лугинов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Сардаана сибэкки сайын аайы Сахабыт сирин тыйыс тымныы дойдутугар дьикти кэрэ көстүү буолар. Үөһэ Бүлүү улууһун оскуола иннинээҕи үөрэхтээһин тэрилтэлэрин үлэһиттэрэ бу эриэккэс сибэккигэ сүгүрүйэн Сардаана диэн ааттаах ырыа-үҥкүү хонуутугар муһуннулар. Сиһилии кэлэр материалга. Үөһэ Бүлүүгэ уһуйаан үлэһиттэрин ыккардыгар аан бастакытын ыытыллар Сардаана сибэккигэ сүгүрүйэр аналлаах ырыа-үҥкүү күрэҕэ үс түһүмэҕинэн барда. Ол курдук бастакы иккис түһүмэх Сардаана сибэкки кэрэтин ырыанан үҥкүүнэн хоһуйуу, ону тэҥэ арт-галерея. Сардаана сибэккини харыстыаҕыҥ диэн уонна биир сүрүн идеябыт буолна 2015 былырыыҥҥаттан бэс ыйын 30 күнүн Сардаана күнүнэн анаабыттара. Ону дьон-сэргэ улаханнык билбэт диэн ону пропагандалыыр. Арт-галереяҕа уһуйаан үлэһиттэрэ айылҕа араас матырыйаалынан Сардаана сибэккини оҥорбуттарын туруордулар. Манна Ороһу нэһилиэгин уһуйаан үлэһиттэрэ былыргы арыыгар улахан бэйэлээх иһити киэргэтэн аҕалбыттара дьон болҕомтотун тарта. Бу буоллаҕына сахалыы күҥкүр диэн былыргы биһиги өбүгэлэрбит арыы кутар иһиттэрэ. Ол ону баллаана биһиги үлэһиппитигэр баар этэ. Ону дьэ кини баллаана салфетканнан хайаан декупаж оҥорон киэргэтэн биэрдэ аныгылыы сиэринэн холобура. Сардаана диэн тема тематикалаан. Холобура билигин итинни билин кэмҥэ арыы билин уже куппаттар боникке. Онон баланы биһиги те сундучок курдук иччэһэчэр үлэһиппит. Бөлөҕүнэн ырыа үҥкүү күрэҕигэр Александр Самсонов Айыы Уолун тылларыгар уонна мелодиятыгар уостан түспэт буолбут Сардаана ырыата ордук элбэхтик ыллана. Василина Федотова, Алексей Старостин, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Бүгүҥҥү сонуммут итинник салгыы реклама кэнниттэн биэриини Александр Лысак ыытар. Этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри. Кыымы кытта үйэлэри уорда. Чэпчэтиилээх сурутуу почта бары салааларыгар муус устар уон ахсыһыттан 26 күннэригэр диэри ыытыллар. Сүрүн бириис са. Муус устар отутус уонна ыам ыйын бастакы күннэригэр Сэргэлээх уоттара культура киинигэр Дьоллоох түгэн сүүйүүлээх түһүлгэҕэ ыҥырабыт. Түөрт уһаайба оонньонуо. Уонна татын сыаналаах бириистэр. Дьоллоох түгэни мүччү тутума! Магазин итальянской одежды и аксессуаров «Эсолок».